Ütökeye bollu nehege sakasire informasyonuna birini köreğot studiyaga Eduard Turdy. Был Джугускайдага икиз грезка уну сылытар саңа станцияны үлелет ектерем. Бусайын үгіс улыска бастан ута Кураннан онтон тоқтолы суықардан от үлетігер устуктар көрселдер. Бейгі сунтарда филиал бұк бұк үйін республика көрі чүтінжілігер ферма 2 реалити шоуыны тағырыға. Бүгін бастақа аңарығар регион салаячыта Айсен Николаев Томполу ғығыр үлеләті. Томпоға жыбарғы қая бүйелігер бар Якут Угал компанияға кейрер чоғы қостуыр разрез үлетін күтті білісті. Манна сылға 400 тұғынча туынна чоғы қостуылар разрез сақасырын 16 ұлығын чоғынан қатшыр. Терлітағы күн бүгін 219 кейі үлелер компания олықтыға қадырдары үлелетіге ұлыған болғым тұтын ұрыр. Мана Сергей Айсен Николаев улус кинигар қандыгаға социальный объекттері туту қамытын күтті білісті. Бөлекке Аллах үйін геологической көрдүр компанияға қочу олынайы 200 сүрбе үйренәтчіген Аллах гимназияны, онын орионнағы балығаны тұталылар. Регион салаячыта балыға коллективын күтті көрісті. Сыры түмігінен орион социальный экономической сайдытын жүллер сүбе мұнияғы ұтты. Бүгін ікі саңарығыр Айсен Николаев таттағы үлеләті беге корреспондент Прасковия Прохорова салғыр. Илдарқаны бәйінеген толырғачы Айсен Николаев бастан уолбаты қайыстыватын производственной кооператив бағына тұғарсылжан үлені қамнағы білісті. Қайыстыва бұйыл 200 газерге әбес, кукуруза, бір сылақ оты ұспыт. Бұйыл сасқы қалан бағынаға барар солы ехе алжаттан турақта культураны ұспатақтар, үлігеттер бұл қығалғаны тураттар соруқтан татты үрағы торуыр моста тұтылы оқтағын білігіннерділер. Салғы регион салаячыта татты үйті астығы соғы топқалыр комбинат үретін білісті, комбинат продукциятынан олықтағын хелегіне қашерін тәне жоқуысқа емеңе қаңылас томпо өмекен ұлыстарғар атыға батарар. Бұл ұлыс 10 әлегіттен тұғынша 205 тонны үйді тұтар сұрықтақтар. Әрде ұңғылығыт бұра егінен продукцияны қарайар ысқылат тұтылуықтаға қылы батақ. Бұра екі келбі тұту олыққо кейлері надылағын ұйдылар. Бұл сасқыттың үлетін артын отты бұд. Оның мұнда Ол астамыз боланы 2-3 тонны құдық үшімді мұнышының продукшының ұңғырамы тағырамыз нелейіне қатабыд. Сесендіраліні ұлыстары, қораты. Оны бұнда тампанта оны әмекәнергі әме таққан әрі көрші. Айсен Николаев маны тәне мебел оңғырор истенер мастерскайы үлелетер индивидуалны предпринимателдерге, саңы сағалатшы фермер үлелерін білісті. Улус инники социальный экономический сайдытын тобулар сүбелер мұнияғы ұтта. Джокускайдаға 2 грезкі уыны сылытар станцияны туту түміктенен әрер станция 6-ын бірген, оттан терілін таңа 10 біргені білем. Тутуын ақсын егі бітірі бұлан нақты ол әрен сүрін технологическия баруды өнетін сетін неге өлелет ектірі. Саңай бек бастығы грез сылағы бейдеті ачағының толуығы. Станция қаз бейдеті часқа сүйісті гигакалория берер үз қочу олақ, оның сылағының Курат промышленный строительный онына Гагаринскі округтарын қатшығы. Бұл бейге қорапы тайдетігір үрді анадалақ объект. Бұл манна розгейдер инвестицията балтыра миллиард толковай көрілі біт. Оны бұл бүті әгер керекті. Оны үрді әң кәті әбіт. Тауды әтіхіне бұл әті, өт, әті, бұл бейге үрді әң кіріс сірге оларыр боламыд, тұнны ерге оларыр боламыд, үрді әң бейге надалақ объект емміт бұл көрігі жабыт. Білі ұлығығыр бұл оққа бұлан сүйірбағыс түгінші 216 тоннаға тәңнәр сайын сағаланыта Кураннан 10 тон кәлі-кәлі түйер ардақ мәйдән орыйыңы оттауын қамыта бұтарды. Күн бүгін бұлан сүйірбе бір бұлығын толды. Бегі білікті ауыстар бөлік бұл салғыр. Бүлігі бұл от үйінуті әриедәқсі Кураннан анутыран қодуғаларға ағыңы әлбән қазды нәхелекке үйіні мөлтті. Қол құрдық бір бастықыннан лүкішен нәхелегер сүйі ағылғын бәлімнәхіңе балығыңе ұсты Куран маннақ салдақ бұғымай грежима ұлықтанны. Оны құрдық үст нәхелек әме білдерді. Күн тұрары болдар, оттайтай прогностабыдды. Күйіскәр дақтүйенлері аны оттабы доппыт, оны оттуқтақ, үмі доппыт, әме ұға барды.
Туаракөл өкіндөй сире бүкен Аласқа әлбәққи оттур. Керекеттер манны сүрбәттен тақсы түбі ынақ сөйхілерін қыстатар оттурын сайын айы қол күтік ұлалылар. Онтан бұйыл келен отқатысты бата мөлтіқ дир құдуғалаққа хайын араман. Онын аны қыстыққа сөйхілер бін ағайатар бар дейебінден қараста санатын үлдестер. Бетіріп кәнді кейбіп. Онын бұхан түрді сөппітін кәйеді. Какое тебе было? Сюда, от на хатисты вот мельтете. Хаста на дахте мы будем работать. Буллар будет он тогда ох, дед бит, ты бит, ты тюнинг будет тери. Алда вот эксанка идет. Оройонга сүрбама билнай бригада терилен Ирақ сирдерге оттуага барлахын быхытынан быйылгы былан ауан без брыгана толуага. Онтан бүгінгі күнге уэскайбыт быхыны майгыны улыз бағылығын сол биячы Иван Евсеев салаячылақ сухал штаб контролга тутар. Александр Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлү. Қағылысылын мойдақ бағанатын ардақтатар масыналар елгілақ ұнаны ғыттулар ол күддің рейін кеден ұны ғары терел аң бастығынан Саха сергер нөмігі агрофирмаға қолбанны. Инженер Уйбан Мардовской күлігі әрие тұту әрекерәқ станция тұйға өрі күлгіні түйен шасқа 300 ұны қашайдабынан барар. Жол сиранынан турбалардан сүйрен ұныңар техника мойдоқ бағанатығар үлгілі ардағы құрылатар. Сирі оту ұғыттур рейінг ден аңғы техника республикаға аң бастықынан бұ нөмігі агрофирмаға қолбонды. Ардақтатар тәрел үс басыналақ, итінтен иккеде ұны әргие ұғар, бірдестіре бағынаны ұғаты туара нөлсетер. Уны ардақтатар үс масына тұстығынан ұсталақтыр. Холыбыра бұ икіс масына 200 сүйлі метрі, ұғыннақ уанна часқа 6 метріні әргия қамыр. Еденіне бағынаны 5-6 сантиметр дірінге тие сүйгіддер. Отчатығыр үс масына тенгенен қолбондығына 16 часқа 100 гектары бүтінні сүйгіддер. Маныға техника үлелгер тәтімен үнәйі көріңіттен көрін күйірден бұтардан берегін. Көх маса қойудық тақсыр часқа 6 метріні әргие қамыры ұрдық. Оны сайын ұстата иккіте үсте ұстардаққа сөрі сөп. Үсәк тектақ бұл оланы 300 метрлі қанырағы 300-400 метрлі әті ол оланырағы олары ұттар. Оны тоқтыра дейін бұл хүйбет өлгені қақтақ қанырағы бұл оланы тұтағысты қаны қақтады. Нөлсетер техника электричества күйінен қамсыр. Қаз бір масынаға тұғынан генератордағы. Ол қолбанда да клапаннар ұынан өретігі түйелілер. Бес сүйі берді бұл тұға ұата. Онына қамтырыры дейін бұттың бұл әрелепсе төттірі үйтір. Онына бұл үйендерін көрдірір, экономичный бағын мотор. Бұл бір стойка рәсейдіне система қолыбыра часқа. Оған үс аңар құрттым, литрен өрі, дис топлива. Үнәйге Абраллах тәрелі нөмігі агрофирма федеральный программа иидінен ұлды. Олы бәтір 19 мөлюентен тақса сумалақ субсидия ананан тұрар. Білеген бұл қайсылыр өдөйінер өтіп бұл программаға келенлер. Ты қайсы министерсінің көмөтінен тоғым бұрығыңыз өзмішіне лақпыд. Атын ерденер документлары сәтвесіні проектін сметін документацияты экспертиза лақпықта. Нөлсетер системенен қатшиығы дейін бұл ауын 1 миллионне ақ өбілігін тұрылынды. Онтын нөмігі агрофирма 100 гектардағы бағынатығар әбейі онына судан отын үндерді. Баныға ардақтатар саңа системе көмөтінен гектардың 100 сүрбі сентінері қомыян түгінші тонна сейлігі ұғарға суаттаналар. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Қаңылас, Чакускай. Бүгін салғынтан десант сәрелері түріттемет күндерін білетейлер. Жүкускайға ВДВ-ға сұлыспалауы Джон Браниктарын ағымал акциаттан сағалатылар. Ол күддің ұрғақтарға қаңдарын тұттардылар, оны оға жейлерге материалыны көменің ордылар. Оны тәңі Браник етінен парашютта ағыстанылар, ағадойдыны көміске әтчілері кересті әтілер. Онтан салғар жүнкетзе болу сатығар спортивны күрі
Мастарды тыгара андай дубыл гы чемпионата. Сетини сюрбет өдө сүлбөбес күннерге жокускай габулар анал жалга регион салая читай Сен Николаев или баттады. Күяктеге түйдө нагыз дойду 200 мадината кытталлары сабагаланар спортсмен сетини сүлбө бирис күнүттен сагалан келектере. Чемпионат ку 12 яңа бехен бестен сүй сүлбө 5 килега дери күяктегектере. Россия сүмет дебет командаты 12 спортсментен сеттер кейттен оны 5 жактартан туруга. Чемпионат итнен масс реслин ротер кырдырынагы федерациятын кен Грия вонна спорт бүкөнүгүн научная базатын оңорго тууланмыт научная практическая конференция болуга. Бүгүн беги канал бытыга сунтар тывологтобут фирма 2 жол таха реалити шоу көстөрүн долгүө күйтөбүт. Бу бырыйык сетте күн устата сунтар улуун күндөн элегер таа сайылык кыгытылына беги сунтардагы бириди лактербит билемнебет сюжеттерин көрүң. НВК каналыгар үз реалити шоусту түтүмүктенне. Сунтар телевиденията «Ферма 2 жолта» реалити шоуны терен сетте күн устата. Он ичат ферма улетигер, ологор жағар, арас тургутуны ахалларын ұғылдылар. Манна амматтан үйе білуттен юрбаттан сунтартын кыттынылан ологко болар бары түген көхінне. Кыргыттар онна олаттар ынагыгынтан сагалан от тоодулар илимнетлер сага төрүтү кестергер колуннулар. Атаксан отту улитпек анданы. Онун мынык жанатым. Сылайы эдер учаты. Отту ирге каянданы тахары кына деп жанатым. Отту токна деп жанат. Чехен таха бу ваша амбастыкы мынык оттогунум. Амбастыкы тох ваша котур илер тутахана отокхана. Ол деп курдук барын котур булган барам жаска маалыйтым. Типа мандык тутума, мандык кынума, инде курду жөне чай хасты, дене тастын инде курду. Тө бойчой дегү баробун. Нагам атыңыран куттунан турар, хадер ийете хайын турар шейдик. Тен ийете нерер бу. Сетте күн устата күндөйүнөн илгейинен кемпендейинен сылжан араска көрөстөстүлөр. Бе илинин ылбыт үрүн илгелерин продукцияларын атылан да көрдүлөр. То бастигира хамар атан долгуй ве долла атака сүрү көтү атака тыгылыгы кираттым игоровтарга ухан мактал жыбы курдук сергех брейкка эдер жоннор саңа догор атас буллулар араска колоннулар жолдорун кытта көрүстүлөр эгеме күндү көрөтчүлөр олок кутугар умнуллубат түгеннер элбетиндер уонна олок кутугар жол таахын булуң бүгүнгү сонумут этинник этенге булуң көрсү кадири.